problem. Really, I have taken some medicine for that because there are some medicines for given for IBS because acidity and everything comes from that flesh. So I left and feel little bit happy after 2, 3, 4 months. I was feeling happy, but again once it started because every night I was taking milk, raw milk, boiled milk. ครับนับตั้งแต่ดรเลิกบริโภคเนื้อนะครับอาการป่วยที่เป็นอยู่เนี่ยก็เริ่มค่อยๆดีขึ้น Intensity of that panic attack was not like earlier, but it was little, having feeling of some, what happened to me, I don't know what will happen to me. Again, same thing coming in the night. Generally, it's coming in the night from, it will come at 11:30 p.m. night to morning 3 o'clock. ครับ คือเลิกเนื้อไป แต่ว่าดีขึ้นแต่ยังไม่หายเนื่องจากว่ายังดื่มนมอยู่ครับที่ดร So then, again he tell me, are you taking milk? ยังดื่มนมอยู่หรือเปล่าครับ You have to leave that for us. ครับเลิกดื่มนมกันนะฮะก็สอดคล้องกับการสัมมนาที่แล้วที่อาจารย์ได้บอกว่าการที่จะบริโภคนมอยู่เนี่ยก็เป็นต้นเหตุของการเป็นโรค And you will not believe it. Till date, I am not taking boiled milk, and I am taking all the vegetables with all masalas, all recipes, and never feeling such type of attack now. Till 10, 12 years now. ครับก็หลังจากที่เลิกดื่มนมนะครับแล้วก็ทานวีแกนมาเนี่ย So this โรค is ต่างๆก็เริ่มหายไป this is the research on me itself. I am not giving the example of anyone else. We have lot of foods which can be consumed by us. มีอาหารมากมายหลากหลายเนี่ยที่เราสามารถจะเลือกทานได้ That can make you happy without any stress. Always trying to be in positive sense of mood and well. การทานอาหารจำพวกวีแกนที่ไม่ได้พบเข้าเนื้อเนี่ยทำให้นะครับดรเขามีความสุขมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น So now, how the happy vegan should be if you emotional, you want to be emotional well-being. ก็การเป็นแฮปปี้เวกก็จะทำช่วยเรามีสุขภาพหรือไม่อารมณ์ที่ดี What exactly is emotional well-being? emotional well-being จริงๆคืออะไร Is our mental health, ก็คือการมีสุขภาพจิตที่ดี our mood, อารมณ์นะความคิดและความรู้สึก our thought, our feelings, subjective feelings of happiness, ability to cope up with the life events. ความรู้สึกที่จับต้องไม่ได้ของความสุขและความสามารถที่จะจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา So, it is also backed by the research how these vegan people are most well and very fantastic emotional well-being. ครับมีงานวิจัยที่สนับสนุนอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะว่าการเป็นวีแกนการบริโภคผลไม้การบริโภคผักเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น A higher intake of fruits and vegetables has also been independently linked to a lower risk of depression and overall better mental well-being. ครับการเป็นวีแกนนะฮะช่วยให้เรามีความรุ่มเรืองหรือว่าความหมายของผมก็คือว่าการที่ไม่มีการแอนตี้ออกซิแดนต์มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ทำให้เราไม่ป่วยเป็นโรคและมีผลประโยชน์ต่างๆจากสารอาหาร So vegan diets tends to be rich in antioxidant and other beneficial nutrients shown to be protective against that depression and depressive system. ครับช่วยลดอาการหดหู่จิตใจหมองเศร้าและอาการต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพทางจิตของเรา Now with the social well-being, how a veganism perspective is towards that. ครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงการที่เราเข้าไปอยู่ในสังคมนะการมีสุขภาพจิตที่ดีในการเข้าสังคมสมาคมกับคนทั่วไป As Narula said, our relationships with the others and our environment, our sense connectedness
to all other beings. ครับก็จะได้เรียนไปนะเป็นเรื่องของการมีความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม And it is also researched by our Ayurveda, one of the oldest way of treatment of everything. ครับอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่แบ็กโดยอายุเนเวดา A sattvic diet, sattvic pure, sattvic means pure. A pure diet includes foods that are light and healthy. In Ayurvedic practice, sattvic foods are thought to increase energy, happiness, calmness, and mental clarity. เพียวนะฮะสติวิคือเพียวเลยนะอันนี้จะช่วยให้เรามีสุขภาพแล้วก็เพิ่มพลังงาน So in practice, that means eating things that are vegetarian, nutritious, fresh, and tasty. ในทางปฏิบัตินะฮะการทานอาหารหรือการทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นเกี่ยวกับการเป็นเจเตเรียนอาหารสารอาหารเนื้อและรสชาติ And that following sattvic diet encourages the sattvic living that expect the social well-being. ครับจากการที่เป็นซัตวิกไดเอทนะจะช่วยทำให้เราสามารถเข้าสมาคมหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไปได้ดีขึ้น So this emotional how is been very good for the vegan people who are eating all vegan foods. How this social well-being, how will be more successful in that. Now we will go for sorry. ก็ขอกล่าวนี่นะก็นอกจากการ That เป็น is การ spiritual well-being. อันนี้เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะ spiritual well-being Now what is exactly a spiritual well-being? spiritual well-being คืออะไร A sense of meaning and purpose in life, ก็คือการรับรู้ถึงความหมายและก็วัตถุประสงค์ของการในชีวิต aligning lifestyle with values, ครับเข้ากับไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตของเราและคุณค่าที่เราให้ living mindful, มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข appreciation of life, พึงพอใจในการได้มีชีวิต nature and natural ครับ forces, ธรรมชาติและก็แรงของธรรมชาติต่าง which is connected to an unknown power or energy. ๆซึ่งเกี่ยวพันกับสิ่งที่เรารู้พลังอำนาจที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก Now, again, the spiritual, how this been backed by the research. ครับก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับสปิริตชัวนะครับ Food connects us with the others. ครับอาหารทำให้เราเกี่ยวพันกับคนอื่น We gather together with friends and family to break bread. ครับตัวอย่างก็เช่นเวลาเราทานอาหารร่วมกันเราก็ต้องคอนเนคกับเพื่อนๆและกับคนรู้จัก To share our faith, culture, and heritage. เป็นการแชร์ความเชื่อวัฒนธรรม แล้วก็สิ่งที่เรารับถ่ายทอดมาจากอดีตหรือบรรพบุรุษ When properly understood as a gift, ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้อย่างถูกต้องนะและเหมาะสม it becomes clear that food is a tangible expression of God's love for us. มันจะทำให้เรารู้สึกชัดเจนได้ว่าอาหารเนี่ยเป็นของขวัญที่ได้มาจากพระเจ้า As Madam was saying now, our one of the house chef, ครับ that is like a God. So it's the same thing here we are getting. Food connects us to God. ครับอาหารเป็นการที่เราเชื่อมต่อเราเข้ากับพระเจ้า Because food is a gift. ครับอาหารก็คือของขวัญนะ What we eat and how we eat, it is much more than a matter of convenience of taste, desire, or consumption. การที่เราทานอะไรหรือว่าการที่เราทำอะไรเนี่ยเป็นการคอนเนคเราเข้ากับนะพระเจ้าแล้วก็ทำให้เราหายป่วย Now, we will say there is a famous saying among the believers of Indian religion that goes, Jaisa ahar, vaisa vichar. What we eat, that is our views. ครับอันนี้ก็เป็นโค้ดนะฮะจากกูรูผู้มีชื่อเสียงนะครับเขาบอกว่าเรากินอะไรก็ทำให้เราเป็นอย่างนั้นนะครับ So what you eat makes your thought. อะไรก็ตามที่เราทานเนี่ยทำให้เราคิด Let us choose that makes up your well-being. ดังนั้นขอให้เรานะเลือก
ว่าเราจะทานอะไรที่ทำให้ And- สุขภาพดี And that is only that you should respect the all living people of this earth, and not human, but the animals also. เป็นการแสดงความเคารพหรือกับไม่ใช่ทุกคนนะแม้กระทั่งสัตว์ Even some people says that I am vegetarian, but I used to take milk. I used to take the milk product. ครับก็ทางด็อกเตอร์นี่ก็ท่านก็ยังที่ผ่านมาท่านก็ทานพวกอาหารที่ทำมาจากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นนมเป็นเนื้อ But what is that? แต่มันคืออะไรล่ะ This is the blood of a cow, the fellow who has been kept for their children. ก็เป็นเลือดและเป็นเนื้อ ซึ่งนมเนี่ยก็เป็นอาหารสำหรับลูกของเขาลูก Can a child of a mother feed the milk of her mother? Can be taken by all? No, not at all. It's only meant for the child, not for anyone else. นมนะจากวัวเนี่ยสำหรับลูกของเขาไม่ใช่สำหรับลูก So why should we take milk? Why should we take the milk product? ทำไมเราต้องทานนมด้วยล่ะหรือปฏิบัติให้จะมาจากนม We have a lot of things in the nature by which we can have the good food like soya bean, like you can make the, I think one of the our what's the name I'm forgetting, he has made a very good sweet of that soya, ครับ making it that curd, but this is very good like a, living like a milk product. เรามีถั่วเหลือง Yes. ถั่วเหลืองนะ Today our lunch will also have a soy milk. Yeah, that's really wonderful. Made from soya. Yeah, and that I have learned from him last 4 years back. When we have gone to that volume with him. I used to make it now at home. ก็ And my children also say, ก็พูดกล่าวโดยสรุปนะว่า จริงๆอ่ะเราไม่ควรจะทานนมนะครับ เรามีอาหารตั้งมากมายหลากหลายที่เราทานได้ ตัวอย่างเช่นว่าเช่นถั่วเหลืองหรือว่าเต้าหู้นั่นเองนะครับซึ่งสามารถเอามาทำอาหารทานแทนผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้นม they used to say, how you have created such a tasty sweet from where? This is like a kid in India. We used to call the milk and the rice which mix with the lemon, and we make it more and more and more on the fire. It's like this. It's the same like such a tasty sweet. They always used to take go to the fridge. They will open it. They will take it. ครับทุกวันนี้ทางดรท่านก็ทำนมนะซึ่งทำมาจากถั่วเหลืองก็ทานเองแช่ไว้แล้วก็เอามาทาน So, if you want that, you should be happy, you should be more stress-free, you want to be positive vibes, you want the aura should be giving a positive virulence to all. ดังนั้นนะถ้าว่าเราอยากมีสุขภาพที่ดีมีความคิดเป็นบวกอะไรก็ตามเนี่ยดรก็เชิญชวนให้เราเนี่ยมาเป็นวีแกน Then we ไม่ได้ should, ทำเลยนะ then we should follow the veganism and we should be vegan now. เราควรจะมาเป็นวีแกนกัน This is not my words, this is the words of the World Association of the to be now be vegan. Just leave all these things which is going to give you a lot of problems, lot of stress, lot of thinking and creating lot of problems for your family, for society. So this year 2022 was mental week we used to in October. So the title was the mental health well-being, the world's priority. ครับก็ขอกล่าวโดยสรุปนะว่า การที่เราบริโภคเนื้อนอกจากจะก่อให้เกิดโรคแล้ว ก็จะให้เรารู้สึกเกิดความรู้สึกหดหู่เกิดความแล้วก็ก่อปัญหาในสังคมนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรามาทานเป็นทานอาหารเป็นพวกวีแกนหรือว่าเป็นวีแกนเนี่ยก็จะทำให้โรคดีขึ้นสุขภาพเราก็ดีสุขภาพจิตแล้วก็ดีด้วย So I will not take it too much time, and I wish you, your family, friends, and relatives a positive, healthy mind. And we feel our logo of our mental health foundation is healthy minds build healthy nations. ก็ดรก็หวังว่านะพวกเรานะครับทุกคนและครอบครัวของเราญาติหรือใครๆก็ตามที่เรามีเกี่ยวข้องเนี่ยก็
ก็อยากให้เป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีมี positive thinking Yes. So thank you all of you to listening me very cool and calmly going to the bank first and then to the market of this one. So thanks you again and thanks to Narula sir for giving me this opportunity to interact with you. So all of you, namaste, sawadee and thank you. ก็หวังว่าความรู้นี้นะทุกท่านจะใช้ในการประกอบธุรกิจการงาน Thank you for you also for making me so easy. I learned a lot. I'm sure we all learned a lot. How, of course, we all know food in relation to our physical body, but now we learn food in relation to our mental health. You know, พวกเราได้เรียนรู้กันครับวันนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าอาหารกระทบร่างกายเรา แต่วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าอาหารมีผลกระทบจิตใจเรา เรามีอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้ We have some token of appreciation for our guest speaker. It's a premium healthcare product, some soap by one our member จากคุณกรงชิต คุณกรงชิต is our member, but he could not make it today, so he sent all the token of appreciation, a premium product, soap and a few other things. And a book in Thai language. I'm sure you are in Thailand. You have some Thai friends. Yeah, sure. Okay. All of it. This is a book on written by my good friend, which I was given the honor to write for. My photo there. I was given on his trip to Sri Lanka. So all in colors photo. So I like to invite Kun Yim, since Dr. Sanjay Kumar has been following Kun Yim and her chicken. Not chicken is what, because we Indians we say that when you are going to cut something, the chicken is there or not. So now the hen. Kun the- Yim, they Kun can Yim say that. will be the one to present the token of appreciation on behalf of our academy. เชิญคุณยิ้มเป็นผู้มอบนะฮะ แล้วก็โอ้วันนี้เรามีผมเลือกคนถูกเลยนะฮะผู้แปลทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยม I pick up the right person for the interpretation. They also have a token of appreciation for you. Let me invite Kun Shrada, please, to present a token of appreciation to Kun Max. Yeah. I like those who came in during the session to stand up in your own pace to introduce yourself. อยากให้ท่านที่เข้ามาในช่วงที่รายการเราดำเนินการแนะนำตัวเองครับในยืนขึ้นในที่ของเราเองเอาสั้นๆครับชื่อทำธุรกิจอะไรหรืออาชีพอะไรภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะครับมีสองท่านทางด้านนี้ครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะค่ะชื่อเล่นชื่อปามมี่นะคะ ก็คือเราสองคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวก็คือเกี่ยวกับเป็นชาเพื่อสุขภาพอะค่ะ เป็นชาจากข้าวกล้องอะค่ะ Herbal tea business of herbal tea ค่ะมีโอกาสเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกท่านได้ลองชิมนะคะรู้สึกว่าทางพี่ยิมจะเคยลองทานแล้ว โอ้ ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ด้วยอ่ะ แน่นอน ถัดไปเลยครับเชิญเลยครับ ครับสวัสดีครับผมบูมนะครับก็ทำธุรกิจร่วมกันกับภรรยานะครับภรรยา ครับยินดีครับ
อันนี้แหละอันนี้ก่อนอันนั้นคุณอมรยิตคุณอมรยิต Hello. So yeah, I'm Dr. Amarjit or Dr. Karen and สอนนั่งสมาธิเป็นสากล Universal Spiritual University. So it's anyone can learn. And whatever Dr. Sanjay shared ที่ก็ตรงกันกับที่ปฏิบัติอยู่แล้ว แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ทำเรื่อง energy wave ด้วยสอนสมาธิมาเกือบ30 ปีแล้ว Thank you. And social work, I send 100 over children to school every day, poor people, and I'm always ready to serve. So anyone needs any guide in anything, can contact. You are associated with Brahma Kumari, right? Yes, I'm associated with Brahma Kumaris University. Shivani, Madam Shivani, so beautiful. I'm a teacher of the Brahma Kumaris, and there are also a lot of my YouTube videos on in Punjabi and in English on Peace Music Channel and Awakening TV as well. มีชื่อภาษาไทยไหมครับองค์กรนี้ใช้ชื่อเดียวกัน Brahma Kumari อย่าใช้ชื่อว่า Brahma Kumari เมืองไทยมีศูนย์มา 30 ปีแล้ว ก็สอนฟรี ไม่เคยชาร์จ แล้วก็มีห้องสมาธิที่บ้านสวยมาก ใครสนใจเชิญได้ เพราะว่ารับรองว่าพอเข้ามาแล้วตอนแรกอาจารย์พรเทพก็บอกว่าจะให้จัดที่นี่ครั้งหนึ่งเขากำลังรอพอดีโควิดเกิดขึ้นก็เลย ใช่ครับ ใช่วันหนึงได้โอกาส ใช่จะจัดสัก we do one session here so everybody can get a feel and life will improve อ่า thank you ผู้เก่งครับผู้เก่งผู้เก่ง สวัสดีค่ะ My name is Kate นะคะ Today I come with Indian food but all vegan Vietnamese เดินแพ้ก่อน 我是从中国来， นี่เห่า คนไทยนะครับคนไทยปกติสอนกำลังภายในที่กงมุ้งควงสว่าง Speaking Meditation My name is Kalamdin Sharifah. I dislocate have vegetarian vegan shop in Norway. Today you can eat after shop. I eat vegetarian about 45 years already. I'm strong. Very good. อืม Good afternoon, everyone. My name is Dr. Derek Phillips from Lagos, Nigeria. I came to attend the real estate conference called the CY Sat next to Mr. Paul, and he invited me for the seminar. Funny enough, I'm actually also a life coach, and I focus on financial empowerment. But a lot of the things that were discussed here, I strongly believe in them. I do believe what you eat is who you are. Personally, I have experienced the difference when I eat right. As I've shared with Mr. Paul, I wish I could be a vegan, but I don't have the strength yet. But I'm guessing this kind of initiatives can help. I think the first step is information. The more you get information, the more you learn about it, and you walk in the right direction. So, thank you for the invitation. Short while I've learned a lot, and I'm hoping to learn more. Thank you. Last, before we enjoy our lunch, I like to invite Kun. In Thailand, we address each other as Kun. Kun is a polite way to address a person in place of Mr., Miss, Mrs. Unless you grew up with somebody, you may just call Dan, you may call him, if you grew up with someone, you are very close. If not, then it's better to address a person with Kun.
it's a polite way to address a person. So I like to follow our Thai culture. May I address you as Kun Otni Breddy? Join me welcoming Kun Otni Breddy to say a few words here. Please come here to give introduction of the FIEPC. What is FIEPC? And you will be hosting FIEPC, the world biggest real estate convention, later sometime next year, please. Wow. Mr. Paul, you are the right man at the right place. I would not imagine for my first visit in Asia, and I would have such an honor to meet Mr. Paul, and he asked me to be here. And here I am in front of so wonderful people, and then we speak the same language, and especially Dr. Sanjay. I truly enjoy your presentation. Even like Dr. my friend from Nigeria, he doesn't have the strength. But me, you know, my son was a doctor. He told me a lot about Fidel. But unfortunately, he's not here with me. He should be there talking. And you guys will enjoy it. But that's life. Okay. My name is Otni Breddy. I come from Florida, USA. But I am originally from Haiti. Maybe you guys, I have some minutes? Yeah, sure. Because I think from the basic to where I am, it is necessary to know me, and from there you can appreciate the person or not. Okay. I come from, I would say, one of the poorest families. My mom and dad, they never went to school, even from one day of their lives. And can you imagine a guy, a father, never go to school, who want to teach, to show his older son how to write? And take a pencil and then pick your name and say, 1, like you call in the computers and slash. This is what you teach me for the first time. Why? Because every time they want to send a letter to someone, they need to call you and then ask you to help them. And if you have it happen in 3 days, 4 days, and they said, that happened to me, but I don't want that happen to my kids. So this is what they do. And from that, I become one of the professional guys in my country until I arrived here in the US. And How many years now in US? 20 years. And since I arrived here, I find, because before I came here, I had the opportunity to work with many, to be the supervisor for people from Florida, from USA, from Guatemala, from Colombia, Brazil, etc. Then when I arrived here, I said, no, I need to find something that I can find myself, because my heart, I live it in my country. So at the airport, when I come back, I will take it, put it on my head. So I say, okay, I have to involve in real estate. So this is my first business activity in the US, and I am still doing it. I enjoy real estate. And while in real estate, I attended the NAR, National Association of Realtors, in Boston in 2018. From there, I met a friend from Georgia who spoke to me about FIEPC. Okay.
And then I joined FIABC at the same time. A few days later, I joined FIABC. And imagine the guy, he became the president of FIABC USA in 2020. I became president of FIABC USA Orlando County in 2020. And FIABC, because I don't have the time to talk about other things, but the subject you said, FIABC. FIABC is the International Real Estate Federation. FIABC was founded in 1947 in Paris. And in 1951, the organization started to expand. And at this time, we have FIABC around 72 countries. But we have the FIABC International, which is in Paris, and divided on chapters. We have FIABC Nigeria. There's a good friend of mine, FIABC Hong Kong, FIABC Thailand, FIABC, etc. And in the USA where I am, we have the FIABC USA, but the country has so many states, so they divided into FIABC councils. So that's the reason I had the pleasure to be the FIABC USA Orlando Council president. So this year, in 2023, we will host the Worldwide Congress, FIABC Worldwide Congress, but this time in Miami, Florida. For this year, it was in Paris. And the global FIABC, normally, how large is the gathering? How many people? I would say around 5,000–6,000 people minimum. Okay, but we have, the thing is, when you talk about FIABC real estate, it's not only, it goes until in so many activities, doctors, architects, CPAs, appraisers, you name it. So that's what we call FIABC. And what I like with FIABC is how you are embraced. You are part of a global family. I remember the first time I had to attend a FIABC Global Summit. It was in Russia. And it was not easy. Even I have a US passport, but I need to have a visa to travel to Russia. And it was 2 months before the event. And when I went to my president, I said, no, I still don't have the visa. I won't be able to go. And she said, okay, let me contact the Secretary General in France. She contacted them. And immediately, the Secretary General in France, they sent a letter to the Foreign Affairs of Russia for with Russian Federation, the Foreign Affairs. And then normally I should have it in 3 months. I get my visa in 1 week. Okay. So that's FIABC. And I encourage all of you, if you can become a member. And the thing also, FIABC, you don't need to be living in a special place to become a FIABC member. You can be here in Bangkok, Thailand. You are a FIABC member in USA. You are a FIABC member in Singapore. You are a FIABC member in China. You are a FIABC member in Japan. So that's the way the organization is structured. And when you are attending this type of conferences, you are part of a global networking. And then with so many all specialties. And in FIABC, you mentioned how we met. That's how we become friends. Exactly. Can you spell the word? It is a French word, so the spelling is different, but it's called International Federation of Real Estate. How did I will give you my card there. Okay. So the FIABC is it's founded since 1947. It is there, and every year we have events
almost everywhere. We have in Philippines, we have here, at this time I will be traveling in Taiwan to attend the 41st Global Leadership Summit of FIAPSI. And it is an event extraordinary. I cannot wait to be there because this is an event we are waiting. Okay, so. For the Miami, how much is the registration? Any information yet? I don't have the information yet. But I can forward it to you as soon as I arrive, because the lady who is in charge, okay, she's a friend of mine, she's my boss, she's the CEO of Miami Association of Realtors. Okay, so I will receive the information. That will be in June next year. In June 2022, I believe June 5th to June 9th. Okay. So, in one day, you can be living here and then you don't have a visa to travel. As soon as you are a member of FIAPSI, there may, I don't say categorically they will, but they may be able to help. For example, you need to have a visa. Yes, we have a FIAPSI member who wants to come to attend a global worldwide congress. Then automatically, the US or a consulate or embassy in that country, they will be receiving a letter from FIAPSI. And we also partner with UN, United Nations. That's right. Okay, and we will have our event, I believe in May, in Washington, in New York, at the United Nations, because we have that. So it is a pleasure. There are a lot I cannot take. I don't have the time to talk, so it will take me so long. So we I am so networking session during lunch. Yes. So I'm sure, yeah. Okay. Thank you so much. Okay, very short. Yeah, no, I'm not going to take too much time. Sorry to, again, I am in front of you. Well, Mental Health Foundation India, first time we have started one portal, My Hope. That is the digital wellness center, which can be connected to the psychiatrist, psychotherapist, psychologist through online video call. And they can take the emergency services that time. So My Hope, you can search on that. My Hope is one of the program by Mental Health Foundation. Anywhere you can connect it. Suppose any problem you got anywhere, you can connect with us with you will get the psychologist, psychiatrist, therapist, everything. So this is the digital mental health center, which we have started in India in 3-4 places, and really we are getting very good response. Government is also supporting us. Now we're starting in the Rajasthan, the 2 places. There's a lot of problems. So this you can search mhf.org, you can find out a lot of things. And probably if you want any help from us, you can write to us. We have the people to help you. Thank you. FIAPSI นี่นะฮะสรุปเป็นภาษาไทยเป็นองค์กรอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวบรวมทุกสาขาอาชีพของอสังหาริมทรัพย์เข้าไปอยู่ในนี้นะไม่ว่าจะเป็นเอเจนต์เป็นโบรกเกอร์เป็นนักลงทุนเป็นเดเวลลอปเปอร์เป็นนักพัฒนาเป็นนักเซอร์เวย์เป็นนักประเมินเป็นทุนทรัพย์แล้วประเมินราคาเป็นนักบริหารทรัพย์สินอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมารวมอยู่ในนี้หมดหรือจะเป็นผู้สอนผมเนี่ยคือแต่ละประเทศก็จะมีเขาเรียกว่าชัปเตอร์ของแต่ละประเทศจะมีสาขา FIAPSI ไทยนะ FIAPSI สาขาประเทศไทยผมเป็นรองประธานก็เลยมีโอกาสพบกับเนี่ยนะเรามีแขกมาจาก US กับไนจีเรียเนี่ยก็ไปพบกันที่งาน FIAPSI เพิ่งจบเมื่อวานงาน2 วันที่จัดที่กรุงเทพเนี่ยพระหัสศุกร์2 วันเต็มผมก็เลยถือโอกาสเชิญมาวันนี้ การที่กรุงเทพ ใช่อันนี้แต่ว่าอันนี้เป็น FIAPSI ไทยไม่ใช่ global ที่จะจัดที่ไมอามี่เนี่ยเป็น FIAPSI global แต่ว่าที่จัดที่ประเทศไทยเพิ่งจบ 24-25 เนี่ยเป็น FIAPSI ไทยแต่ FIAPSI ไทยก็ใหญ่มีคนมาร่วมประมาณ500 คนมีมาจากหลายประเทศจากต่างประเทศก็มีจากต่างประเทศเนี่ยมีมาก็หลายประเทศนะแต่ว่าวันนี้มาร่วมกับเราเนี่ยคือ US กับไนจีเรียเอาละครับ we enjoying our lunch we are serving vegan lunch today mostly Indian food Indian vegan lunch we have maybe one Thai dish
ไม่พูดถึงตั้งเนี่ยการทะลุมันก็อย่างนี้ใช่ไหม ไม่ไม่ มัน ไม่ ไม่ได้ ไม่ มัน ไม่ ไม่ได้ ไม่ แท ถ่าย น รูปแล้วถ่ายรูปถ่ายรูป Indian vegan lunch is from our regular caterer อาจารย์กลางกิน ไม่ต้องแบบทางการ Then we have one Chinese from พระอาจารย์ who got his monkhood from Taiwan พระอาจารย์ Thai vegan Thai food. Then we also have vegan cake from คุณยิ้มคุณกัลยาเราจะถ่ายภาพหมู่ตรงไหนดี before we the buffet is outside you help yourself you bring in we eat inside the hall we'll have a break of we'll start the next program around 1:30 around 1:30 ถ่ายรูปตรงไหนดี photo inside or outside หรือข้างนอกข้างนอก okay we move out don't go to toilet yet we move out to the outside area we take a group photo there then you can help yourself with lunch come back eat in the room yes One second. okay sure Indian food is my favorite. When I travel to Dubai, yeah it's a heaven for tell Indian me food any place where I'm in Dubai you don't find someone from India. And in USA also, I have some special restaurants, Indian restaurants. I invite my friends, so you are welcome. Thank you. Dubai is made by Indians actually. yes I adjourn Paul Narula Academy Championship Talk number 81 we'll move out don't go to toilet yet move out the toilet there make use of toilet later otherwise we would miss you in the photo yes please